Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Haji Sulam jual batik. Jamaah bini saq jawab salam, mudahan cantik-cantik. Amin. Apalagi leman mauq. Bapak Haji Sulam jual kuta. Selesai, jamaah laki saq jawab salam, mudahan ganteng-ganteng. Ndeq nyambung, Ustaz, kuta kece ganteng. Penyambung baik, pokok-pokok senyambung pada time terakhir band mirip sekali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul aliyul azim. Hadratil mukarramin, para alim, para ulama, wabil khusus saya hormati, muliakan, takzimi sahibul majlis, Akhil al-Fadil al-Mukarram al-Ustaz al-Mukarram Tuan Guru Haji Suparman, S.Ag., atau Tuan Guru Haji Ma'ruf Amin, hafizahullah ta'ala. Mudah-mudahan beliau tekican sehat, panjang umur, berkah fi taatillah. Segala urusan, segala hajat beliau mudah-mudahan dilancarkan dan mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dane al-Mukarram Tuan Guru Haji Azam Azmi. Laeq kebedait kece beliau, malik bedait mangkin, alhamdulillah. Beliau mudah-mudahan dikican sehat walafiat. Segala hajat beliau mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkatnya, hadirin jamaah muslimin muslimat, nahdliyin wa nahdliyat, hafizani wa iyyakumullah ta'ala jami'an. Mudah-mudahan pelungguh tiang tekican tetep dalem naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Saq pertame, daweg ngiring rage sami ngelungsur kalimat syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pelungguh tiang masih tekican sampai jelo saq mangkin, polih nikmat sehat wal afiat, nikmat sempat, nikmat iman istiqamah. Pelungguh tiang alhamdulillah sehat wal afiat. Nggih, sehat, muq terupuk siq afiat. Side pacu ibadah, kesehatan yang pelungguh sami niki berkadu gawe taat beribadah leq Deside Allah. Sengaq lueq dengan bedoe nikmat sehat jamaah, laguq nikmat mauq afiat. Sai contoh maling manuk. Nggih, ie sehat dengan maling manuk, sin saq sehat, laguq tao maling. Lamun sakit, ndeq tao paling apa-apa dengan. Laguq edaq afiat. Nggih, edaq kesadaran. Lamun sadar maling jaq tanding kanggo saq aran paling apa-apa batur, jadi naq gawe. Nggih. Napi endah contoh koruptor. Ie sehat dengan-dengan saq korupsi niki. Laguq belum tentu ada afiat. Alhamdulillah, pelungguh tiang semakin hadir, sehat wal afiat, polih nikmat sempat. Alhamdulillah. Oleh sebab nike, pelungguh tiang sampun bejanji leq Deside Allah. Napi unin bejanji laeq, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ie unin sumpah pelungguh tiang. Jati sembahyang kaji. Jati irupan kaji. Matin kaji, ya Allah, bani keharam berselalu. Lillahi rabbil alamin, bani keharam tipaq pelungguh kaji, ya Allah. Berarti pun tiang sampun karya, sampun gawe dua sumpah janji, sembahyang, ibadah, irup, kaji, mate tiang pelungguh sami, semata-mata lillahi ta'ala. Saq kedua, dalam ngiring pelungguh tiang, sareng-sareng ngelungsur salawat. Ie tande, ie ciri, ie care pelungguh tiang yaq kangen, yaq berterima kasih, yaq bersyukur atas lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ande ndeq penyebab beliau, pelungguh tiang mungkin ndeq tie araq. Dunia alam niki ndeq tecipte siq Deside Allah, laguq berkat siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pelungguh tiang araq di bawah dunia niki. Lebih-lebih mangkin bulan Rajab, Nabi mengendikan Deside Nabi, "Ra'aitu bi lailatil mi'raj nahran." Laeq Nabi keniken saq Mi'raj. Nggih, Mi'raj niki arti niken saq taek, lamun Isra niki niken saq lampaq. Perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nah, niken lampaq beliau niki dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ini namanya Isra. Mi'raj niki elen saq taek elen Masjidil Aqsa, taek jok Mustawa atau Sidratul Muntaha, nikilah yang disebut dengan Mi'raj. Nah, ketika saq taek Baginda Nabi, ketika saq Mi'raj Baginda Nabi, satu ketika tiraq jalan-jalan isiq malaikat Jibril. Mele tiraq jalan-jalan tu di surga. Nabi mun seremin, leq dalem surga seno araq sopoq telage. Telage niki luar biase, mun base pelungguh tiang, telage niki adalah kolam atau kolam. Sejenis sungai, kolam. Napi base niki? Kolam atau kolam? Embung. Telage. Ie mun seremin siq Baginda Nabi, leq dalem surga niki araq telage, araq kolam. Mun telage niki luar biase, jamaah. Lebih manis eleq aiq madu, lebih sengeh eleq minyak misik kasturi. Lebih putih isiq aiq susu, lebih enyek isiq aiq es. Napi base Deside Nabi, "Liman haza ya Jibril?" Hai yaq bagi, sai yaq enam, sai yaq tebeng, sai yaq tehadiah. Telage seperti solah aiq. Mate kalah madu, kesengeh kalah minyak misik, kenyek kalah es, keputih kalah susu. Sai yaq bagi ya Jibril, liman shalla alaika fi Rajab. Sai-sai saq lueq entan bace selawat di bulan Rajab, sai-sai saq geneh bace selawat bulan Rajab, maka ie teican dengan seno Nabi, yaq bau enem lemaq telage saq melolo kesengeh. Amin ya rabbal alamin. Bele, Ibu? Kayun. Masya Allah. Bele tak berselawat makin lebih-lebih bulan Rajab. Amin ya rabbal. Daweg ngiring dan baca selawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah. Lebih-lebih mangkin bulan Rajab, pelungguh tiang telipet gande pegawean balesan pahala. Sekali pelungguh tiang baca selawat, bulan Rajab pade kenen baca selawat 70 kali leq 2 bulan Rajab. Iya cara pelungguh tiang yaq berterima kasih. Iya cara pelungguh tiang yaq bersyukur, yakni dengan memperbanyak membaca salawat dan gede-gede gawe sunnah baginda Nabi. Salah satunya biar tarean siq baginda Nabi sembahyang berjamaah. Apun eleq masjid, apun eleq musala. "Shallu kama ra'aitumuni usalli," manik deside Nabi. Sembahyang, tapi jantan cermin Nabi sembahyang. Ampurayang dari Tuan Guru. Nabi niki sembahyang berjamaah seumur hidup. Selama hayat. Coba pebojaq sekeq hadis. Ini dalam kitab hadis, lamun araq hadis saq membahas tentang wah Nabi ninggalang sembahyang berjamaah sekeq waktu doang. Niki ajaran baginda Nabi, niki yang pelungguh sami. Lamun masya Allah, ampurayang jamaah. Sire lueq masjid leq Lombok, wakan 1000 masjid, 1700 masjid, laguq sepi singgih berjamaah edaq. Sementara tan tesuruh sembahyang siq baginda Nabi, embe tan Nabi sembahyang. Nabi selalu berjamaah. Nabi selalu berjamaah. Bahkan ninggal sesungkan beliau, ninggal sesakit beliau, sempat suruh sahabat jadi imam. Sampai beliau merangkak-rangkak datang ke masjid dalam keadaan sungkan. Pelungguh tiang anak nu sehat masih, apa pun masjid. Laguq nggih, lamun taq kadu hukum jaq Imam Syafi'i fardu kifayah, nggih. Sekeq due gawe jaq selesai, wah, bobok senu ndaraq berdosa balik. Laguq kembeq taq bait saq ringan lalo. Coba saq beratan, saq fardu ain hukum. Adeq rame masjid tegamaq, adeq berkah. Ini berkaitan dengan ayat yang tiang baca baru. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Dene semin ayat saniki, alladzi barakna haulahu. Kenapa di Mekah itu dimuliakan oleh Allah? Kenapa diberkahi di sekelilingi Masjidil Haram? Karena di situ ada masjid. Ketika pertama kali baginda Nabi hijrah ke Madinah, apa yang pertama kali dibangun adalah laeq ndeq aran Madinah dulu. Ndeq aran Madinah. Lalu ketika Nabi berhijrah, beliau membangun masjid, beliau mengadakan dakwah, beliau mengadakan pendidikan di masjid itu. Maka Madinah dirubah menjadi Madinatul Munawwarah, kota yang penuh dengan cahaya keimanan. Kenapa diberkahi Madinah? Karena di situ ada masjid. Masjid tepemulia, masjid teperame, masjid tepemakmur. Iya, ku berkah gubuk gempal. Lamun mele gubuk senu, dese senu solah, maka ramaikan masjid, makmurkan masjid. Alladzi barakna haulahu. Maka kami di sekelilingi itu, kata Allah, kami berkah. Lamun masjid eleq jago niki teperame, eleq jago niki temakmur, isi dengan dakwah, isi dengan pendidikan, isi dengan ngajak ngaji. Ndeq raos politik itu. Ndeq raos dunia di masjid. Hal-hal saq bagus teraos di masjid, tepemakmur, sholat berjamaah selalu full setiap waktu. Maka insya Allah, gubuk gempal tiang pelungguh sami, barakna haulahu, akan diberkahi oleh Allah Subhanahu. Mbe tan ndeq lueq musibah, mbe tan ndeq lueq ujian, azab eleq gubuk senu, banjir, gempa bumi. Mangkin, masya Allah, di mana-mana banjir, Pak. Ada ni sambil ujan, ni ujan lah, Pak, awet, mana-mana, wih, ni ke, wih, tak usah ini, telu, empat, ni. Empat mati, ini, benjong. Ini si banjir, ya. Coba kita introspeksi diri masing-masing, terutama jamaah laki. Sudahkah masjid kita ramai dengan sholat berjamaah? Sudahkah masjid musala kita ramai dengan sholat berjamaah? Sementara kita selalu berkoar di mana-mana, selalu berbicara di mana-mana, ikuti sunnah Nabi, ikuti ajaran Nabi. Sholat berjamaah kita tidak mau melaksanakannya di masjid. Nauzubillah, summa nauzubillah. Oleh sebab ini, hadirin, mengenai Mi'raj, Isra Mi'raj sedikit yang sampaikan. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Dia pakai abdin, hamba di sini. Hanya Nabi sepantas terkena hamba. Sengaq Nabi niki Nabi paling mulie. Ndeq mungkin salaq maksud. Ie tesebut panjak, ie tesebut kene hambe pantes. Lamun pelungguh tiang jari lemah sampai tahap tekene hambe. Masih jari makhluk. Sengaq bareh wah pacu, wah kendeq, wah pacu, wah kendeq. Ni, ndeq tenang tesebut kene saq aran panjak, kamu raya. Mbe-mbe tesuruh mati. Lamun taq masih wah temati, wah tendeq, ndeq tenang sebut kene hambe. Nabi yang diberi gelar Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Karena beliau bukan lagi Nabi aran ini bukan hanya sekedar makhluk, tetapi beliau adalah panjak yang taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lailan, lamun tetafsiran siq ulama tafsir, ulama Ibnu Katsir dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, Nabi lailan niki bermakna qalilan. Nabi artinya seketik, ya. Ndeq malam seperuntuk, ndeq malam pun Nabi ingat saya Isra. Saq tekene qalilan, bermakna qalilan sedikit adalah 3 jam atau 2 jam setengah. Iya ke? Iya, selama niki Mi'raj baginda Nabi. Mau ande jamaah niki tidak bisa diterima oleh akal. Sampai mustawa, sampai langit kepituq dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa saq Palestina. Ini Baitul Maqdis ni. Ini Baitul Maqdis lamun lampaq, aduh, udah ini. Ya, Masjidil Haram sampai Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa saq Palestina, ini berbulan-bulan lampaq. Dia memantai balik. Baginda Nabi juga saq Mi'raj. Langit pertama pira jarak, langit kedua pira jarak, langit ketiga. Andai secara akal ini tidak bisa diterima. Secara akal ada kebiasaan kelompok. Tetapi yang namanya Allah kalau sudah berkehendak, idza arada syai'an ayyaqula lahu kun, terjadi. Tidak ada yang mustahil. Ada namanya hukum akal, hukum kebiasaan. Ambil contoh, arah teparan arah hukum akal itu adalah hukum sebab musabab. Ada sebab, ada akibat. Contoh, ada hal yang tidak mustahil diterima oleh akal. Nabi Adam ndeq boleh inaq amaq. Ini lahir. Jadi, ada secara akal kita terima. Ayo dah, Nabi Isa ndeq boleh amaq, mami. Mau makin araq nyebar-nyebar di video. Betian siq angin ini. Astagfirullah. Tahu nggak betian siq angin? Maka-maka lahir hasil angin ini, Pak. Tunggu. Maka selidiki, selidiki, selidiki si para tim polisi apa? Oh, ternyata betian setengah. Angin pun sudah betian ini lalu. Niki hal yang tidak bisa kita terima oleh akal. Tetapi kalau Allah sudah berkehendak, Allah sudah mau terjadi. Sama seperti Isra Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai naq lampaq dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, ini sebulan naq lampaq kali itu. Tetapi Allah memperjalankan, bukan baginda Nabi yang jalan, tetapi Allah yang memperjalankan. Ibarat, mangkin tiang baru berangkat ke niki Bondir untuk ngaji. Jam 10 selesai jam sekeq. Hingga sembahyang Zohar berangkat ke niki kurang lebih perjalanan 20 menit. 20 menit, nggih. Contoh niki secara akal. Araq tiris milu ke kantong. Nggih. Atau milu ke takung kelambi. Dan minta dengan tintun baru. Lampaq ngeleweng bedait ke tiris jago. Beleq semeton ni tiris jago. Tu mangkung jadi jauh. Panik sari. Pirang dateng jok keti? Ah, baru nah 20 menit sana keti. Wah, nik sadu ni. Lamun naq lampaq secara akal kira semua ini 2 bulan dah keti. Tetapi ada jalan, ada cara bagaimana? Melalui kantong, keti atau ni. Mau terjauh si mobil. Ngebut mobil ini dateng jok niki. Wah, ni agak sadu, wah, dari sejauh. Begitu juga Rasulullah, walaupun lailan bimakna qalilan, seketik araq 3 jam, 2 jam setengah, tapi bisa tembus. Kenapa? Karena kodrat iradat Allah. Kamu raya, pada barang ini. Foto teris niki, ampun ya, niki tok teris. Mun niki ndeq lampaq, ande ndeq lampaq ini nyemih 2 jam. Laguq ande tiang mangkin lipat juga tu surat datang. Niki lah, itu secara akal. Tetapi tidak ada yang mustahil bagi Allah. Kalau sudah Allah berkehendak, maka pelungguh tiang tidak bisa sudah tawar-menawar. Nggih, nah nikilah perjalanan Isra Mi'raj, kenika saq dateng langit pertama, ampun ya jamaah, bedait kance Nabi Ibrahim. Ketika saq langit pertama, araq masih kance bedait sopoq malaikat. Malaikat niki bedoe ime 1000. Bayangkan, ime 1000. Dalam sekeq ime niki bedoe rago 1000. Berarti 1000 kali 1000, 1 juta bedoe rago ke malaikat niki. Wahai malaikat, bahasa Side Nabi berkata, apa jantan tetugasan sebagai Nabi? Mesti ada bedoe rago tu. Oh, dan tetugasan tiang ada, ya Rasulullah, tesuruh ngitung ujan pire saq repak, ileq ujan pertama sampai ujan terakhir lewat ilo kiamat. Ie mungkin ngitung ujan. Mun pelungguh tiang mampu ngitung ujan. Pire bedoe ujan? Ndeq tao. Lamun timaq mampu ngitung aiq ujan, timaq mampu ngitung aiq biras, buras, geres, pasir napi bahasa Belanda. Geres araq leq segare, mampu ngitung melulu saq pire keloe di bawah dunie, araq ketujur, araq sawo, araq sawo, araq nyiur, ie mungkin ngitung siq rago niki. Wahai Rasulullah, timaq saq mampu ngitung selapuq, laguq araq sekeq ndeq mampu ngitung, ya Rasulullah. Tunas. Dengan saq bace selawat tipaq pelungguh sekali, maka pahale ndeq tao itung. Alhamdulillah. Ndeq mampu itung pahale dengan bace selawat sekali, siq malaikat saq baruq jutaan rago. Wah, apalagi ndeq sampai 100, apalagi ndeq sampai satak. Ini kadang-kadang ndeq beselawat dalam sembahyang doang, ndeq beselawat. Hingga sembahyang, "Assalamualaikum, assalamualaikum, Allahumma antas salam," ya lain, "Allahumma lantas langan," ini gerangan urin. Selapuq teteh, mana-mana istighfar telu kali, telu pak. Zikir sebarang. Kaya gagah tak tunas sampun tu. Ni, sembahyang sebaru mau malik. Nah, napi fadilah dengan Mi'raj? Linuriyahu min ayatina. Allah ingin menampakkan, Allah ingin memperlihatkan kebesaran, keagungan, kekuasaan Allah mampu memperjalankan hambanya dalam waktu yang singkat. Nah, kan maka hikmahnya kan sedikit terakhir dia sampaikan, kebetulan yang ada acara di Mujur, Mujur sama beliau nanti langsung meluncur. Saq pertama, hikmah adalah ie tao terima perintah sembahyang bulan Rajab. Maraq atur saq baruq, mun biase sembahyang mesaq tebalik, mangkin coba terubah nade naraq gamaq hikmah perayaan Mi'raj. Ni baru kali, 10 kali rayaan Mi'raj, laguq enggak due luntur sembahyang saq lain. Nggih, enggak due endah perubahan. Paling ndeq araq hikmah, mati. Araq kelebihan, araq perubahan setelah kita merayakan, setelah kita memperingati hari ulang tahun sembahyang, yakni bulan Rajab. Bagaimana Rasulullah menerima perintah peristiwa? Satu-satunya perintah yang langsung dipanggil oleh Allah, langsung becukur bedait ke Side Allah tanpa melalui perantara malaikat Jibril. Siq kembeq, siq sembahyang itu sangat penting. Oh, sembahyang niki ampurayang, jemaah, kunci amal pelungguh tiang. Baruq puluh kali lalo haji, ambelonten siq pahale haji, ambelonten siq pahale sedekah, ambelonten siq pahale puase, ambelonten siq pahale zakat. Laguq sembahyang jaeq, sembahyang mending tidak kena selapuq. Maka oleh sebab itu, sembahyang niki dipelihara. Ie pun bebase ulama dalam kitabnya beliau yang dikarang oleh Syekh Al-Alim Allamah Syekh Muhammad Hasan Al-Mahsar. Napi base beliau dalam kitabnya, tingkatan dengan sembahyang araq telu, jamaah. Saq pertama adalah as-salatus sari'ah, tingkatan dengan sembahyang syariat. Ie tebaran aran ucapan ulama adalah sembah ragu. Ragu awak lamun tiang sembahyang. Pokok tuah suci ndeq hadas gede, hadas gede, syarat sah sembahyang bagus, rukun bagus, sah hukum sembahyang. Perkara khusyuk itu bukan termasuk rukun sembahyang. Andai ie jari rukun sembahyang dengan khusyuk duit dengan sembahyang. Ndeq khusyuk sembahyang. Ndeq sah. Lamun pokokne sempurne syarat sah rukun, pokokne sempurne bagus tata cara berwudu, maka sah hukum sembahyang. Lamun ampun raya, memang lueq sembahyang nurut-nurut tah. Nongkek batur milu nongkek. Nggih, bacaan memang kena, sujud memang bagus, duduk tawarruk iftiras memang kamil. Nggih, niki pokok saq turut dengan paham ndeq? Ndeq, oh, niki ndeq barang-barang sembahyang ulama, iye lah barang-barang olahraga. Kalau saq dalam nongkek olahraga, ya, lo tiang lueqan sembahyang kance pari, nggih. Lueqan sembahyang kance bintang, kance cumi, kance sembahyang tongkol. Lueqan sembahyang kance mangku, jemaah laki. Mana kelemaq Allahu Akbar, ni jamaah bini. Sembahyang Zohor, mana kelemaq mati lu gabah di leah. Demen Zohor, dateng ujan, bedegar, kulit pulang. Nike sembahyang, ada mau serakaat. Neneq apa gabah di dalem ibu? Hah? Yakin jujur bae. Sebut-sebut, neneq apa gabah di dalem? Gabah. Oh, jelas gabah. Ibu-ibu sembahyang kance bintang. Bintang sembahyang kance bintang, Allahu Akbar. Wan goreng bintang baru mengkuluk di atas serak. Mun ane mau serakaat, timpang muni tikus satu neo. Bintang apa neneq di dalem ibu? Bintang. Bintang. Sembahyang kance bintang. Masih syariat, masih logika. Laguq selama masih bagus, sempurna syarat sah rukunnya, masalah perkara khusyuk, masalah tidak diterima dan diterimanya oleh Allah, itu hak prerogatif Allah. Allah. Yang penting sah itu. Memakin taoq perubahan, adeq ndeq gagah kualitas sembahyang, tutur doang taoq, pupus sembahyang macam ni nangan. Oh, paling ndeq berajah adeq saq lebih solah sembahyang. Sengaq lamun sembahyang solah ampun raya jamaah, solah karakter, solah sikap. Araq sekian jamaah berdua, "Ustaz, rajin sembahyang, laguq cucu ndeq bejaga." Tuh, babeh raos dengan. Tuh, buka aib dengan. Tuh, girang lekaq. Tuh, girang berhubung. Nah, rajin sembahyang. Oh, berarti sembahyang selalu ndeq berbekas. Kalau sembahyang yang baik, kalau sembahyang saq solah, as-sholata tanha anil fahsya. Mampu merubah karakter pelungguh tiang, mampu jaga pegawean-pegawean saq ndeq bagus. Lamun-lamun tak semasi. Makanya agama itu jangan hanya jadikan spiritual saja. Tetapi agama juga harus dijadikan akhlak. Sembahyang, lamun bagus hasil sembahyang, solah karakter akhlak, maka itu berhasil ke dalam sembahyang. Araq keparan akhlak lain, akhlak bercadap. Lamun akhlak niki urusan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang sikap, berembe jari ibadah, berembe jari sikap lamun tuah gara-gara ibadah. Lalu haji, uleq-uleq haji araq perubahan dalam diri. Ini telu empat kali haji laguq tetep bela. Oh, ndeq demen berarti berakhlak. Ndeq demen berhasil. Makanya sholat itu harus dipelihara, terutama jaga waktu sholat. Inilah hikmah Mi'raj. Inilah ulang tahun sembahyang. Ie taoq keterima perintah sembahyang, langsung dipanggil Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq terakhir, as-salatu tariqah. Tingkatan dengan kedua adalah sembahyang tarekat. Perlu masih berajah tarekat nggih, laguq-laguq doang siap syariat. Ndeq berajah tarekat, mun ndeqman siap syariat. Tuh rumah sakit jiwa dia terjauh. Ya, pun duit dengan tamat sembahyang, selangsung tarekat, ini lengkap, ini syariat. Mana-mana yang selaku jari neneq, udah, udah ngeliling dulu dah. Perlu berajah bapak tarekat, laguq saq jelas. Tarekat saq jelas. Mbe kena jelas dengan saq gawe tarekat, jangan sampai melupakan syariat. Bapak Maulana Syekh, Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Jailani As'ad Samsul Arifin, Kiai Haji, kiai-kiai, ulama-ulama, tiang pun sami Nahdlatul Ulama. Beliau itu orang-orang makrifat tingkatannya, tetapi beliau tidak pernah meninggalkan syariat. Boyaq guru-guru Ustaz Lalu Muhammad Wildan Arsyad, beliau itu sudah menjadi mursyid. Ini sudah resmi dari Datuk Bagu, Tuan Guru Lalu Turmuzi Badarudin, Yang mulia, nggih, beliau sudah diamanahkan menjadi mursyid. Makanya kalau dia masuk, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kaffah. Dendeq tame Islam sekali-kali. Harus kita pelajari hal itu. Adeq naraq gamaq perubahan, adeq naraq gamaq tingkatan level keimanan kita di hadapan Allah. As-salatu tariqah, sembahyang tarekat, itu ucapan ulama adalah sembah cipta. Ya, sembah cipta. Tariqah niki berasal dari taraqi. Napi artinya taraqi? Naik. Naik. Apa yang naik? Pusat perhatian kita, fokus perhatian kita, pemikiran kita, hati kita condong hanya naik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanazzul, turun. Apa yang turun? Lawan kata taraqi, tanazzul adalah turun hawa nafsu. Berarti di dalam sembahyang hanya fokus kepada Allah, hawa nafsu endah. Ini yang namanya sholat tariqah. Kalau dia mau satu kan dia. Mbe pikiran ngaji nakut tebar endah. Mbe pikiran apa tekelak bareh. Itu hawa nafsu. Berarti belum sampai kepada sholat tarekat. Oh, berbicara pelungguh tiang araq care belajar ilmu niki, araq care sembahyang adeq saq khusyuk, bahasa Imam Ghazali, tiang pelungguh sami cukup maknai apa yang kita baca. Allahu Akbar. Ati itu dalam aku ni Allah Maha Besar. Mampu artinya bisa membaca. Laguq kadang-kadang ndeq paham, luaq. Ndeq paham apa sebut baca, kadang-kadang sebut baca doang, iye salah, mun ndeq paham.